Leisa, amta laune. Leisa, chalo so, adalay ba nupa sa? Kay tabaki lakpa no hango. Karigumba ay hangadi, sana ba zaki, ay layte hay ko. Kay kinoay se, nang unaba taway laaga, ko unabi yung ino. Yade, ay maga unaba yade. Chalo, ay ko na pasa na hagi ba? Chalo so. As. Kana unaba lakbi ba no? Tampha unage lakpani. Yaragadi mamda kokthokpiyo ba? Madi mapamsda laitre, ngarang chatkre. Kay lamda oirabano? Aisu chap chabadi khangdebu. Adudi phare, ay mu chasarokige. Kaino nang lodi dubo, nupa sige mong sa yam nungay TV ma. Leisa, awa ba nungay pa mayamang pulaga, pensi ama siyambane. Matam kredi ay mirot oido na mapamsida, laikige. Masina igi nungay pa saage. As, kagsa laksa dreda. Nui ki wasidi. Kanda lao, jara wantu utse, lao. Kakala eh. Tacho, ise tampha unaraba. Mana kay harake. Tacho, kay tawrage tumi lay duba. Tacho gise maman ka hali baidura. Shanare. Tampha do lot kyawna lot khamal. Ay unama phangtre. Mana ibu tasena warokre. Ay giranse mana nga pigido mandre. Shanare kay no usi tok tisibo. Ilang lang na leba mahakna kay geduk thamoy kalibano. Ay mabu tamoy sina nusi. Tacho, yam hena su khalunu da. Ise tampha su adu halna pusen dikpadi nate. Mana kay pheblo ka bado yemuna tanu paletre. Bema, nang mamana thiya mani chalo cho, nang le rei se kui man gre. Hoi ni ne. Kaidorage nang pakhat na chalai duna. Nang pau ma ta tribo. Ta tri kaidorage. Ai khoi khol do. Hose irang to e. Yung kaya masu may ta krege. Kamay tawt no sipo. Kanana kari ki dawra iba. Chapsawi pau di khangde. Kak lo masin tok na ba irang ni haye. Kun sa pumba. Thawai hek na mangam na masin kre haye. Ima gi nawadi kadai da laram gani. Leisa, ai khol da chaluge. Nate tampa. Nang hauzik chatluraga nang khutong chiba sokna nangani chatkini tampa. Ai chattaba yade. Ima ka boleh. Lagi mo. Yung bumamay na ito na chakri. Tawai kaya sumay nung dahing na lang sinkre. Sayang jaba signa. Amamba Wayel sige kudong jaba lauraga. Ay ko'y giibo. May kaya law na katok na tabli. Nang buuda bro. Yari si ma. Ako'y tawahin na ba sino si ma?
thawai hingdaba chelhorase hai pangdaba ichane haibada tukatse thui na thoi macha do pamuringai na che na chal kaya amadi mina yoling thakidore chalo haujik matam leidingai maitai nongsagi na thongna ottuna yekna baga lamba parso angam athausinga nakhoi akhoi gi damak kari tawbirakani oiraroi khudingmak makhoi khudimak midok ki phanengna loina kupkhare Ma, si, kaidaroge. Si, hogolo, kaidaroge ma. 이봉아, Papa, 찔렘바, 이자 그시 독게고, Papa, 이 빠닝가 사이득. 나선 누피 아마디 난기 칸마다. 이 신시다 뜬시 바보요 산방암드라바닌 해. 가다, 나선 누피디 가다. 하, 나선 누피디 가다이 노. kaino, Papa. Sanarebu Papa lemina dabro. 하이, 짜미나딘 해. 낭부 나선 누피도 부럭드라보. 아이디 망레다나. Kadai no mana jingleram kata basibo. Ai di loire dana. Ai di mangi dana. Ibunga. Nasan pido. Kadai no leram kata basibo. Ai koi tang ni ai bo. Papa, tasingna Sanarebu Papa samina dabro. Hai, angabo. Matang asida aina. Oida bakari ki nganga dori bano. Kanagi makong konduna isa sanare bukan biyo hairu doino. Ai de loire dana. Ipagi bima. Ai ibunga. Irai isi ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯍꯧꯒꯦ? ꯃꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯆꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯝꯃꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ? ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯀꯞꯂꯝꯕꯅꯦ. ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯆꯦ ꯊꯦꯝꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. 이베마 탐파. ꯕꯥꯕꯥ, 이사기 타우나데. ngasi sangjapam lawduna leiriba mipum khudimang jibon thagana haure ipa nasu nangbu thagale aduba singlembadi machan nupi lawroni haiduna sakhibadagi hauchik phawba halaktre ipa nasu mabu ikochina thaduna phobikre machin manawdo kadai de leirongani kamdauramgani khanbada ipase pothapam khangdrabani he baba kyam kuira chatkhibade hanadi kuiri hauji phawba mawa mapaw amatta tadabasidi machin manawdo amuk lakani haiba thajadre baba henjana su khanganu da akhoi mayam leri basidi baba su ahin simadi yeng lagi pare isasu pathajarur namanasu nangbu lakpa ngasai dagi wana ngai ja hoban chalo Sanare, she, hogolo, she, hogolo, nabunglae, she, hogolo, sanare, she, hogolo, she,
Kaino nang toisibo? Sanare, se, hangolo se. Nang taso warau tu na chalabo. Se, taso na nang bu, matam sana loba lagta tu na. Nang taso warau tu na chalabo sanare. Nang napung busoy na warau nang ganay kangi. Taso na matam sana lagta tu na. Isan na kayang warau na chatpano. Se, hangolo se. Taso na nang walo balay sanare. Sanare. Karino nang natumina kumna na leisibo. Nang itasaw na nang hulaw walay sanare. Baba, kaygino, asuk thengasibo, tumdrisibo. Tampa. Pana kuina tumnaba honaban. Aduba, melase usilu haiba yadrin hey. Ichaanina, kadayda layramgani khalubada. Lebna, mang bahaibado hek thoy. Puna magase, mang moyram labadi. Mikap tholak bada. Is haiduna, sor saano hontoktuna, laythok pa yaido. Mang dinatabani na. Kadaydano, ayne, isaaningi kungul liru kadaba. Baba, hayang nungan baga, ang mathausingi makhong paijaduna, haijaraga loire, yam henasu khanjalunuda. Haijabada, tabi gadaba oirabadi. Lukhak saaduna, punsi ese, minay oirabasu, layrage. Nungsiraba isaanigi saktamdo uba phangani hairabadi aigi thawai se tharabasu tharage lairaba lojing loyada leiba praja aikoigi wakati nakong amana tarabasu nakong amada hogdokhi makhoina khoibu nungsiba tarabadi ngasi tholiba thudokse Tolam da basuya. Kana matana jingleba madi tampagi. Konguli biyo yadrabasu. Aina ligani. Naja tampana ligani. Ipagi bema. Yare. Hogalu. Hai, isu Thoibi, thiengbasida nangbu kadai chake haribano. Hayo. Isu bu kaidorage. Pupu, ayum yam chaningi pupu. Ayum ta chaluge pupu. Hai, madu yadi. Aikhoigi khundane, hauji changba yadi. Aikhoina khunda changlubadane. Isugi laibakna karam tawni haiba khangba ngamba natte. Mifatta singduna aikhoise Yum kai laitaba, mafam marang khangdaba, hek oihillabani. Isuna karigi kablibano, pupu leiribasidi, isu Thoibigidi, pupu leiribasidi. Pupu, ay mama bu yam moningi pupu. Ha. Ay mama nungsi pupu. Baba su kadai lemgadage ay khangde. Isu Thoibi, kapkanuse, pupu leiribasidi. Hemi Patan Singh Nauri Baisu Masagi Tamoisida Mama Mapakaina Bagi Awa Bagi Tangse Nakoisu Lep na Pangboyu ko Isu Thoibi Kaukanusi Nang Nagara Kalabasu Ubigadaba Kangbigadaba Makoinadi Kaidong nung da Kanglaro Tarabasu Tumin Laikragan La Pupuga imong de Sanglas Isa nupi,
ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ngasi phauba hinglibara sikhrabra haibado ama phauba khangdraba isani sigi mapa ama oina aina hainingbadi angam mathausin sakti puthoknaba tanabada lairaba lomi praja aikoise sohanbin masimata haijeki babo yumda leibaga mafam sida leibaga ani dugi khenabasu khara haibiu mafam asida leibasisu kalapki isa singsina ningthina walhandana thambi adubo pura dalat montum motek de tumdunasu aigi lairaba khambok sangdudagi hendadi amata leitin hi bungo thawai ase tharabasu yumduda mikup amata potharaga sirabasu sirage khalakpa mikup yaugdaba natin hi bungo